Мызқәак раԥхьа илеиз ақәыршҩы ақыҭақәа Кәтоли Ҷгьардеи рынхацәа ԥхасҭа ду рнаҭеит. Рыҩнқәа аӡы рыҩналеит, иагеит аҩнытә ԥсаатәқәа, иаӡәӡәеит ауҭраҭыхқәа, Ҷгьарда ақыҭаҿ акәзар, аӡы иагеит аацҳак. Иахьа Аԥсныҟәа рахьчара ахаҭарнакцәа аобиектқәа реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Ҷгьардеи Аҭареи еимаздо ацҳа ҿыц хҵан. Егьырҭ ацҳақәа иҟоугьы иҿыцымзаргьы, аус адаҳулоит, иаҭахқәоу зегь ҟаҳҵоит, шықәсқәа рыла ауаа ирыхәартә еиԥш, абас аусурақәа ҳарҿуп. Иара убасгьы аусурақәа мҩаԥыргоит Џьгьардеи Кәтоли рқыҭақәа ирылсуа х-ӡиаск ахьеилало аҟәара арӷәӷәаразы. Константин Ҭарба иажәақәа рыла, аусурақәа рыбжа нарыгӡахьеит. Абра аӡиасқәа хԥа иахьеилало, Дӷамшь, Қьеҭуан, Гәырџьхь, абри аҭыԥ аҟынтәи ауаа аӡы рыҵалеит. Абра аконструкциа ҿыцқәа ҳхы иаҳархәеит, атетрапод ҳәа зышьҭоу. Аӡы иӡа ҳаргылаӡом, балластная дамба ҳәа изышьҭоу агәҭаны иҳаргылоит. Нас уи убас иоуп аконструкциа, аӡы иамгартә еиԥш, икаҳаргьы, иааҳәны икаҳаргьы, иара атәы ҟанаҵоит, аӡы унашьҭӡом. Аӡиасқәа рҟәара арӷәӷәаразы араҟа аус руеит 200 инарзынаԥшуа атехника. Иҟоуп урҭ русураҿы ауадаҩрақәа анырԥылогьы, аха иахьынӡарылшо ала иаԥыхуа иаауеит. Ҭоумышь аӡиас ихыз ацҳа акыр шықәса ахыҵуеит. Аӡы анхыҵ, ашьаҭа ҵнаӡәӡәааит, иахьа араҟа уи аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирҿуп. Ахыркәшара аҟынӡа маҷкоуп ирзаанхаз. Ара ацҳа ахы каҳаит, нас асваиақәа арсны, ахы шьҭыхны, аӡыршьҭра иазыҟаҵаны аӡы уахь иҳашьҭуеит. Нас ара бетонла амҩагьы еиҭарҭәаны иҟаҳҵоит. Уахьтәи аганахьала асваиақәа арсны, подпорная стена ҳәа изышьҭоу иазырхианы аҭарҭәара ҳаҿуп, уахь аӡы иамгартә еиԥш. Абра ақәа иауз еиҳараӡак ахқәа роуп изгаз, ахқәа иамгартә еиԥш аус адаҳулоит. Кәтол ақыҭа ахада Вахтанг Кәарацхелиа иҳәоит ақыҭа ауааԥсыра гәахәарыла ишрыдыркылаз ироуз ацхыраара. Абри ҳаблақәа еимыздо абри ацҳа аҟаҵара иахьаҿу, уи нас иаҭаху аҟәрышь егьи ишымариамгьы ҳдыруеит, аҭагылазаашьагьы шыҟоу ҳдыруеит, аха ақыҭа ргәы иахәоит ҳәара аҭахума, ари аҩыза апроблема ақыҭа цыԥхьаӡа иҟазаргьы ҟалап ҳәара аҭахума, аха аӡы анцәа иҟынтә уи аахижьҭеи ихымҵӡац азы ҳара амашьынақәа ииасуеит, ашкол ахь автобус ала ахәыҷқәа ныҟәаҳго. Ҭоумышь аӡиас иху ацҳа аиҭашьақәыргыларақәа хҭыркәшаран иҟоуп мчыбжьык иалагӡан. Анаҩс ари ацҳа иқәҵлар рылшоит амашьына ласқәа реиԥш аидара мҩанызгогьы. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.